Kita masih di tembusan arah Gemalapik. Jalanannya apa jelek banget, apa ngobak tuh air. Abang-abangnya bawa tangga apa ancul-anculan. Abis liwat sini kagak pada ampek ya, alhamdulillah. Kalau ngeliat emak-emak ngungkuk be bari nuntun bocah, gue jadi inget mak gue. Dulu mak emak gue ngeridin gamis segala daster, gue dituntun-tuntun bae. Sampai sono mah orang kagak bayar. Pak Haji mau sholat ke masjid bari langak longok ge. Takut kepapagan sama cucunya pulang main. Kon dia lagi bawa duit bakal jeriah doang. Lebih kiri mah abang-abang main apa kagak udah-udah noh. Kalau ajan baru dia lari ke dagar-dagar. Lah temennya udah siap banget pakai baju koko, dia masih anteng be depan HP. Eh disautin ya. Lu ge sama racik masih ngayap be maghrib-maghrib. Eh kata tukang batagor, iya si racik mah itu jajan mah kagak itu. Jadi ngonclong bae bawa motor mau kemana murun. Lewer banget itu manggah, ngomong-ngomong kita betak satu mah kagak ketahuan kali ya. Kok itu empok-empok anaknya dijegugin sih, ngapa dia? Tapi romannya mah lagi bercanda itu. Bapak-bapak pegel murun ya, anaknya pengen emban cece be akhirnya turunin juga tuh. Depan kita empok-empok mau ke warung kali ya, anaknya apa dibawa semua. Mual salah lagi yang belakang empoknya ini. Kalau bilu kiri palanya melengos ke kiri, ntar bilu kanan palanya melengos ke kanan. Yang tengah mah kakinya pe jeceng bae, ngeribat sendalnya meceleng murun ya. Kalau yang ini mama-mama lagi nganterin anaknya, mau ngantri cukur. Ngomong-ngomong itu jemuran udah mau maghrib ki, masih dijembrengin bae sih. Belum kering murun ya. Aduh tadi penter bukan dijemurin, karena udah sore baru dijemur-jemurin. Abang-abang udah kayak gua banget itu mah, celana udah pada longgar ki masih dipakai bae. Sampai pegel tiap kedodoran naikin lagi, naikin lagi. Urupnya mah emang pakai amben bang ya. Baru kita tadi ketemu jalanan bagus. Sekarang udah jalanan udah ancul-anculan lagi bae. Orang mari kalau bunting ngeribat beranak di pinggir jalan gua mah. Kon gua ge liwat sini rasa-rasa mules. Ongko emang ge si Racik mah jarang jajan tapi berak mulu. Kepapagan kita masih galang noh pulang begawe. Itu kalau bawa motor begitu kagak pegel apa ya? Rasa-rasa mau tengkurap tapi nanggung. Kalau lewat jalur sini kita ngelewatin jembatan noh, tol arah Kerawang itu. Depan kita Roman itu bocah pulang ngamen kali ya. Nih tong gue bilangin lu kalau ngamen duit tabungin jangan bakal ngelepus bae. Lebah kanan tukang jajanan sampai pada berentet banyak banget tuh. Ada tukang bakso sama tukang ketoprak bari kongko bae sambil nungguin customer. Ongko emang dia makan ketoprak di situ sedang juga sih bari ngiatin mobil pada liwat di tol.